Алтай аймаандағы Берёзовка аалдағы культура туразы 1969 чылда пӱдірілген. Анаң сығара мында толдыразынаң тыхтағ тоғыстары иділбееннер. Пылтыр клуб істі тастынаң наачылал парған. Андағ кирек Новороссийскайдағы аал чӧбі 2014 чылда муниципальнай пӱдістер аразындағы марығда пастағы орынға турысхан сылтаанда пол парды. Утхан ахча, 565 муң салковайға, пылтыр декабрь айда мында ізіктер паза тӧрт кӧзенек алыстырылған. Ағаа хоза ізіктең соох кірбезін тіп, улуғ нимес пӧлік иділген. Иргі тураны ідӧк тастынаң чылығлирға киліскен. Клуб аалда чон ипти тынанҷаң чалғыс ла орын полча. Аны устағ-пастағ піди иптеп пиргеніне чуртағҷылар тың чӧпсінчелер. Наачыл пирген ӱчӱн ӧріністіг. Чиит чонға чӱрегі пар, анда чылығ, истіг, сіліг. Чиит чон андар тартылча. Ниме, тасхары соох чирде пас чӧрбинчелер. Паза паба-иҷелер, олардаң ары песел чоғыл, олардаң ары. Берёзовка аалдағы клубтың хойнында библиотека пар. Мында пӱӱл хысханы пір дее килебин иртір парыбыстылар. Халғанҷы 3 чыл аразында мында чарытхының сидіксініс чоғыл. Олар тураны пеестең чылытчалар. Аалдағы олғаннахтарны мындағы тоғынҷылар аймах оңдайларнаң пеер тартчалар. Олғаннар пеер, ниме, килчелер, кружоктар, теелбек тіпчелер, сарын сарнапчалар. Анаң концерттер кӧзітчелер. Мындох библиотека пар, библиотекада книгаҷахтар хығырчалар, ниме, внеклассный мероприятиелер мындох иртіріпчебіс. Пірее соох хысхыларда физкультура мында иртірчебіс. Мында теннис пар. Аал чӧбі амды пазох пірее программаа кіріп, клубтың хырын алыстырып аларға паза істін тиксі наачылап саларға пӧгін тутча.